Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, nampartage video yahangu inu. Message ilo très important. Message ilo très important. Wakati ikao e message yahangu nandzo ndjiambe pvanu, inu message ilo muhimu. Nandzo nirongoze ho ujimlifu waho wa Komori. Nana nirongoze e mwanamshe wahatru, hauka nde mwanamshe wahatru, Mkomori. Ikao ye Mkomori hafanya message yaritukiya sontsi piya. Mimi actuellement ngami Lyon. Ngami harumwa loteli. Wakati ikao tsidja harumwa shuhuli ya mwanama. Sha, ngedjaka unipermettre nifanye message à l'étranger. Parce que je suis Marseillais. Ikao bidi nihetse message ndje nifanye Marseille. Sha tsono ya ukaya, heli zo ndrongoo zadjiri, hata ye dimanche ndjoka urentre, ngedjoka trop tard. Le plus vite possible. Nandzo ndje nirongoze wa Komori ho ujimlifu wahatru. Nandzo nirongoze wa Komori ho ujimlifu wahanyu washe wahatru. Rambe ze kweli, ba ike ngizo na nyongo, sha il faut rambe ze kweli. Rani djadja ndjia harumwa sujet. Wandru kwado shenkeza wandru warendao nayi. Ntsiwone wanadamu nusu yahao, walo harumwa réseaux sociaux, walo djuma urideya, na udeye Komori, na udeya owabaya hatru, na udeye makoko hatru, ndo hamba ngamwandzo mdje mshenkeze, ndo hamba ngamdeyao ye Maore. Ye Mayotte, yirifayi, si wa Komori. Ngerifayiyo, si wa Komori. Na pvo ketsufa, e Maore, e wa Maore, e Komori ketsufayo wa Maore. C'est la vérité. Ye Maore ngerifayiyo si wa Komori. Ye Mayotte ngefayiyo wa Ndzuwani. Ye Mayotte ngefayiyo owa Mwali. Ye Mayotte ngefayiyo owa Ngazidja. Ho ujimlifu yaho wa Komori. Ye Mayotte ngefayiyo owanadamu, ho ujimlifu waho wa Komori wontsi piya. Yapvo ngamdjo ndjeleze. Nimbenuliye ni réalité ni vérité. Rirentsi batani. Ngapvo zeheni. Djeli kanga mwanadamu alona zeheni. Wako urivumbuwa nayi. Eka ndo wandza ritunde ze asili zahao. Ce sont des métis malgaches. Ce sont des métis comoriens. Mkomori djo uheya pvanu yade wa Maore. Karina uparo djo karadhi naye. Wakati ikao naribule warideye. Owatsovu adabu, mwadjoko owatsovu adabu. Haukaya ye Maore yadjo uheya pvanu ndo wa Komori, wo kadjarumwa ni wa Maore. Ye mdzadze Maore udjo uheya pvanu yade wa Komori, wo kadjarumwa ni wa Maore. Wo hadjibiwa waye waye yadeye. Ntsina udjuwa orongowa shimaore nde problème. Uwo kadjarumwa yadeye yapvo Mkomori, udjo uheya pvanu, yadeye Mayotte, yadeye wa Maore, karina umba nafasi. Haukaya, ho muswanifu neze kweli, sisi wa Komori nde rihundrao faida harumwa she isiwa sha Mayotte. Sha Mayotte kwatsuhundra faida nasi. Hauka Mayotte kwatsuhudja. Mayotte kwatsuhudja Komori wadja watsaha maesha. Sisi nde rendao. Sisi nde rendao Mayotte rendao tsaha maesha. O ujimlifu wahe Komori kamili. O wadzadze hatru, ye makoko hatru, o wabaya hatru, wontsi piya. Ngwao manga o udjuwa hao wapvili Mayotte. Walola wandru washe wa Maore, wahundru maesha. La plupart wanaume wendji wawarantsizo wana wende zao, wahundre maesha, wafanya trahison. La plupart yahao walola wanashe wa Maore, ngwao ndo nao jusqu'à maintenant. Wanashe hatru wa Maore, riwalola, warinika maesha, riwatrahi. Wanawashe wendji wa Komori, walolwa ni wanaume wa Maore, wawanika maesha, wawatrahi. Yapvo ngari amini ka sisi wa Komori nde rahundra faida. Sisi wa Komori nde rahundra faida hosoni mwa she isiwa sha Mayotte. Yeka ngapvo wandru walo Mayotte warideyao, wari insulteo, narambe alhamdulillah, sha tsi shekezi. Sha mwanamshe hangu ngamhurongozo. Wewe wafanye video, wakaudeya wa Maore, udo hamba yanu magodra, udo hamba yanu mafitsi. Wewe cinéma. Désolé ma sœur. Haukaya, yeka kutsudjibiwa kutsi konta ne Mayotte, baada hufilwa ndaba na mangale magodra ne madjaya, ngobaki Mayotte ufanye. Kedjabidi ubaki Mayotte. Ngobaki Mayotte ufanye. Yeka magodra ngayo Mwali. Yeka magodra ngayo Ndzuwani. Yeka magaya na magodra ngayo Ngazidja. Mayotte ngapvo magodra na pvo mdjwanyo tsi piya maesha ngamyatsaho Mayotte. Na mdura mtsi batani no unafiki. Mtsidje mdo mete haine. Ndapvo ngamtsungao mdzadze kadha yakentsi yadja do rido ena ule hazahe. Yo urideya depuis très longtemps. Yo urideya depuis très longtemps. Yapvo djo mwambiyani nyi wadzadze hatru. Nyenye nyi wanashe hatru. Yeka wendji wahanyu ngamhibao hasana. Sisi ngaramba ukaya rihundru mayesha ho udjimlifu waho wa Komori hasibabu nde Mayotte. Na si ngaramba uka o wendji waho wa Maore, o wendji waho wa Maore, wona roho ndjema. Ngamwonao Shadia. Shadia ngu ani, ngudeziwa, ngumenasewa ni wandru hasibabu djuma uamini wa ukweli, djuma uruwaniliya. Ngamwonao Sindi. Sindi nguwano na wanadamu wendji hasibabu waniliya wa Ngazidja. Yapvo mba mdru, nyi wanashe hatru wa Ngazidja, wendji wahanyu mhundrao mayesha, mlo Mayotte, mtsudjo shinda mwastahamili Ngazidja, mtsudjo shinda mwastahamili Mwali, mtsudjo shinda mwastahamili Ndzuwani, na mretse batani yahanyu, na mretse batani yahanyu. Ngamwendjezao haine ya wanadamu ikao nusu yahao walo na haine. Ngamdjuwa kaye mdzadze wa 70 ans, ole hazahe yarideye, ye hazahe yarimenase, yapvo ngudjo dja yarenge pondzi, kana udiwaza kaye nde mwenyi uko urideya. Hauka mdzadze wa 70 ans, yo udeye makoko hatru, hadeye wadzadze hatru, hadeye zitsana ne zilembwe. Ngedjo urisa yamba mwanamshe Mkomori, hadeye wa Maore. Ngedjo urisa. Na iho ndiho sontsi piya renda uritsaho maesha. Na ruwa respecte wa Maore ukwado dja Ngazidja udjo tsaha maesha. Wa Maore ukwado dja Ndzuwani udjo tsaha maesha. Wa Maore ukwado enda Mwali udjo tsaha maesha. Sisi nde rendao Maore renda rutsaha maesha. C'est la vérité. Na randze ritsandze wo ndo ukweli. Wo ndo ukweli. Wo ndo ukweli. Yapvo karina upva mdru nafasi nyi wanashe hatru mlo Mayotte. Wanashe hatru wa Komori. Wa Ngazidja, wa Ndzuwani. Wa Mwali. Nganyi Mayotte nyontsi piya wendji wahanyu. Wadzadze hatru wendji wapviri Mayotte piya. Ritsanganya damu. Ngasina damu ndzima ndasi no wa Maore. Si wandru wa damu ndzima, wa dini ndzima. Wa lugha ndzima. Eka ndo handza pvwaheye mwanamshe yadjirende hama katsuelewa, yadje yadodeyo wa Maore, eka mdru ngena haine yahe nde ina mdru namwambiye. Mtsido hama ra wandru, wala ngarimwambiyo na wanashe hatru wa Maore. Wanashe hatru wa Maore, s'il vous plaît. Ye Mngazidja udjo uheya yapvo halanse message mbi hosoni mwe Maore uwo kadjarumwa ni Wangazidja. Ye Mndzuwani udjo uheya yapvo halanse message mbi uwo kadjarumwa ni Wandzuwani. Ye Mmwali udjo uheya yapvo halanse message mbi hosoni mwe Maore uwo kadjarumwa ni Wamwali. Ye Mkomori udjo uheya yapvo hadeyo wa Maore uwo kadjarumwa ni Wakomori. Halafu ngarimwambiyao nyinyi wanashe hatru. Na mretse hovumbwe Maore na iba ngamdjuwao, nusu yaho wa Maore ikao wa Maore tsi ndo wawaruma, ngwao djuma umenase. Udeye Komori. Urifedhehi. Udeye ze famiyi zahatru na wa Maore kwadjawaruma. Kwadjarumwa. Ye mdzadze wa 70 ans ola kadjarumwa. Ola kadjarumwa. Yo uheya pvanu harideya, harinika swifa mbi, harinika haina kalima mbi, na wa Maore kwadjamruma. Nyi udjuwa kayo urideya pour rien, leo ngudjo handza yarenge ndziya ili haurideya. S'il vous plaît. Ngari aminio. Ngari aminio ho djimlifu. yaho Wakomori walo harumwa entsi ya Farantsa. Owadzadze hatru, owendji wahanyu mbili Mayotte hodja hunu. Mbili Mayotte hodja hunu. S'il vous plaît, respectez. Respectez l'île Mayotte. Respectez les Mahorais. Quand il y a une femme mahoraise, ils nous insultent, on dit Alhamdulillah. Mais on sait très, très, très bien que la population mahoraise, ou la plupart de pourcentage, kwadja paro ruma mndru ya insulte Wakomori. Comment on va insulter les Mahorais alors que c'est eux qui nous a rendus heureux? E wandru waume wa Maore walolwa Ngazidja, wanashe hatru, vous avez gagné des enfants, vous avez gagné des papiers. Owanawashe wa Maore, riwalola, rihundru makartasi na maesha. Parce que kamna paro subuti si Wakomori, rambe ukaya Maore odo dja Komori udjo tsaha maesha, non, c'est nous qu'on déplace. Si nde riko déplace, rende Mayotte. Si nde riko udjuha, rende Mayotte. Si nde riko henda, riwalola. Warilola. Ya Latwif. Mwanamshe hama ndawe ankili yaho ngiyo ani itrawa harumwa edira. Tu vois pas la réalité. Regarde la réalité en face. Ya ukaya iho uliyo Mayotte ngolongo filme udjwambe yanu magodra, yanu magaya, hari hunu Mayotte. Alors que t'es là. Zabari ntsosa zaho Komori. Zabari ntsola wa Mayotte zaho Komori. Sha ngo baki Mayotte pour dénigrer les Mahorais. S'il vous plaît. Ngaridjuwao ya ukaya idjo ko heya ngudjo ride ya hodji mlifa wa Komori. Ola kadjaruma no wa Komori. Nasi ngarambao pvanu ya ukaya karidjamruma, on n'est pas content, ngarimwambiao ya ukaya, yeka kadjaheya tsaha samaha, elle va regretter. Yatsido shenkeza wanadamu wa pewu, na tsido shenkeza ye nusu yaho wa Maore wadeya wa Komori, parce que wa Maore kwadjaruma Maore yadeya wa Komori. Eka pvwaheya mndru Maore hadeya wa Komori, wa Maore kwadjamruma. Si wa Komori karidjaruma mndru yadeya wa Maore. On est des frères et sœurs. Rarandza rakaridjandza. On est de même sang. Ripartage damu. Ngasina damu ndzima ndasi nao. Kamna udja mke hunu Farantsa piya mdo hamba kamdjahundra faida usoni mwa Maore. Wadzadze wontsi piya wahundru maesha. Wahundru wana. Wahundru makartasi. C'est la vérité. C'est la vérité. Namnadje mwanamshe hama ndawe ikao kutsi Ndzuwani, kutsi Mwali, kutsi Ngazidja. Sha ngawe Mayotte. Pourquoi t'as resté là-bas à Mayotte ? T'as resté à Mayotte pour faire quoi ? Pour gagner ta vie. Alors que t'as resté à Mayotte pour gagner ta vie, t'es là, t'es en train d'insulter les Mahorais. T'es là, t'es en train de dénigrer les Mahorais. Tu veux faire comme Alawiya ? Ngwandzo ufanye hama Alawiya. Si Alawiya, elle nous insulte, nous les Comoriens, c'est Dieu qui va la punir. Mais pour faire comme elle, c'est pas normal. Respectez les Mahorais. Namrespecte population ya Mayotte. Parce que rarandza rakaridjandza, on a gagné. On a gagné beaucoup. Rihundru maesha hasibabu ndaho. Wanaume wanga walo harumwa entsi ya Farantsa wahundra maesha usoni mwa wanashe wa Mayotte. Wawalola, walo daho na wa, jusqu'à maintenant wafanya maesha walo na wana. Wa hata wawahuliya nyumba ani wawashiya Komori. Wadungu usa vacances Komori. Wanaume wendji. Merci beaucoup, Evra, Evra. Djeli kanga wanaume wendji wawatrahi. Sha toujours ye damu ngiyo. Toujours on est des sœurs et des frères. Ngamdjo subuti nambe ka harumwa Farantsa kamili, 50% ya population ya Komori, au 60% ya population ya Komori, owendji wadja manga hasibabu Mayotte. Iyo rarandza, rakaridjandza, c'est la vérité. Ye manga yahatru yakaya Mayotte. Owadzadze hatru wende Mayotte ha wendji. Owazee wahatru wende Mayotte ha wendji. Les années et jusqu'à maintenant. Wadja manga. Ngwaona maesha. S'il vous plaît. Pvatsike mwanamshe mkomori udjo oze. Yeka mdru ngena problème yahe nde na mwanamshe Maore na waregleane ze compte. Wado ani, na waregleane ze compte wao ha wao. Sha mtsihamare Mayotte. Mtsihamare population ya Mayotte. Respectez-le. Na mrentsi wado na ze haine, ze haine zahao, wado na insulte zahao na Mungu. Sha pvatsi ulihe mkomori udjo ude ya Maore, c'est pas normal. Na pvatsi ulihe mwanamshe mkomori, ikao nge Mayotte, yasubutu yabe gu dénigrer Maore, alors que t'es là. Tu cherches ta vie là-bas. Tu veux ta vie, alors que tu oses d'insulter les Mahorais. Si t'as un problème avec Tata Alaouia, insulte-la. C'est toi et elle. Si t'as un problème avec quoi que ce soit, vas-y, règle ton compte avec elle. Mais t'as pas droit d'insulter, de généraliser les gens innocents. S'il vous plaît. Namkira dhondo hukana baraka. Nariliye Mnyezi Mungu. Ba mwanadamu yaredwa ndjema, yatsukubali, yatsuzikubali. Omwana anisho inyama. Ze ndjema razihundra. Ne maesha rayahundra. Hauka mimi ndjaparo enda Mayotte. Je connais pas Mayotte mimi. Ndjaparo henda Mayotte. Sha ngamdjo kaya wendji na wendji wahundra maesha Mayotte. Wadzadze hatru wendji, walo harumwa entsi inu, riamini uka waushukuriya ze ndjema warendwa. Ngasinya wanashe hatru wendji, na wananyasi wendji, wababa hao wa Maore. S'il vous plaît, comment on va dénigrer une population ikao ngwao ma innocents, watso d'accord no wade yawo, au lieu d'applaudir, de dire marahaba mendji Mayotte, qu'on ignore les gens mauvais, ri ignore wanadamu wa pewu, rihimidiye. Hauka ngasi ndasi no wadzadze hatru ngwarambiyawo izo, ze faida wazihundra harumwa entsi ya Maore, harumwa she isiwa sha Maore. Yapvo leo nambuliye warideye, rambe alhamdulillah. Parce que sisi nde ridéplacer urenda Mayotte. Mayotte kwado déplacer udja Ngazidja. Mayotte kwado henda Ndzuwani na Mwali ndo tsaha maesha. Sisi nde ridéplacer urenda Mayotte. Parce que mana renda udapvo radjuwa uka Mayotte ngiyo français. Mayotte ngiyo ya kifarantsa. C'est la vérité. Kana uparo djadjere hini, c'est la vérité. Nous vous voulons ou pas. Ngwao français. S'il vous plaît. Narikira dhondo hukana baraka. Bonsoir, Mbo Adji. S'il vous plaît. Ye mana ridéplacer wo, rende Mayotte, hasontsi piya ho djimbi fatu swa Komori, ndapvo walo ero. Ndapvo Mfarantsa yalo nde nao. Ndapvo walo Farantsa, c'est la vérité. Ritsidje ndo ona ukaya, rido renga ze kweli, rozamiza. Kaka randza rambe ze kweli. Ye mana ridéplacer urende Mayotte. Pourquoi tso déplacer la Mwali? Pourquoi tso déplacer la Ndzuwani? Pourquoi ritso wa Ndzuwani tso déplacer la Ngazidja, par exemple? Pourquoi wa Mwali tso déplacer la Ngazidja? Pourquoi wa Ngazidja watso baki Ngazidja? She mana wa Ngazidja wa déplacer wenda Mayotte, ndapvo kahula riamini ke maesha ngayo. Ndapvo kahula ngapvo ye madocteur, ya udjo ka mwade ngudjo angaliwa. Upande wa question za wanadamu walo na haine, wao na wahentsi à part. Sha ritsidiwaze, ya uka mdzadze haho na mdzadze hangu na mdzadze fulani, waka Mayotte, wahundru tout ce qu'il faut. Wahundru wana, wahundru maesha, wahundru makartasi, ngwao wa Farantsa. C'est la vérité. Là maintenant, on va trouver le courage d'insulter les Mahorais. On va trouver le courage d'insulter la population mahoraise. Non, c'est pas humain. S'il vous plaît. Na waride rambe alhamdulillah, sha tsi, pvatsike mwanamshe hasoda nywana shwahatru. Kamtsushinda mwa résister mwabaki Komori. Ngamdungao ze djapawa mwenda Mayotte. Pour chercher la meilleure vie. Vous n'êtes pas droit d'insulter les Mahorais. Utsione Maore hade wa Komori, uone ka pvangu ngamdeyo wa Maore, non. Na mwarentsi. Wadjoka urida uka wao tsi ndo wa Maore, tsi ndo waride yao. Pvo heya Maore ha insulte Komori kamili, c'est pas les Mahorais qui nous insultent. Mwana tata, tata wa 70 ans, Harideya, pvala ika, pvala wa Maore tsi ndo wa mruma, ngena mna groupe wahahe, c'est rien. On dit alhamdulillah. Ngapvo wa Komori wa pewu, djelika ngapvo wa Ngazidja wa pewu, ngapvo wa Ndzuwani wa pewu, ngapvo wa Mwali wa pewu, djelika ngapvo wa Maore wa pewu. Ngapvo wa Maore wema, ngapvo wa Ngazidja wema, ngapvo wa Mwali wema, ngapvo wa Ndzuwani wema. She différence ndo ukaya sisi wa Komori, wa Maore kwadjo djo tsaha maesha Komori. Sisi nde ridéplace urenda Mayotte renda rotsaha maesha. Iyo nde ze kweli. Iyo nde vérité. Iyo nde réalité. Si nde ridéplace o. Meftabulia woya. Iyo nde réalité. Iyo nde vérité. Kamkaradhi mwana tsizo cinéma. Mwabuliya tata na wao wadorideya, si wa Komori wamba alhamdulillah. Na mbuliye tata Alawiya yarideye. Sha ngamonao Shadia ola Maore. Ngamonao Sindi ola Maore. Wo uri pvama, wo handzwa Ngazidja, wo wanilwa Ngazidja. Yapvo leo bo mwanamshe hama ndawe. Ngohundro maswa, uheye, udeye Mayotte, udiwaze ka Mayotte. Waripvaza nguo, ngamdjo kadjo mkinisha wanadamu ziwatabishe pvo na réalité. Waripvaza nguo, warandza. Baike kapvo mbalibala. Sheka wa Maore wo uriyenga, karidjadjo zaya ndasi nao. Kwadjadjo rinika makartasi. Karidjadjo enshi ndasi nao. Karidjadjo wadzadze hatru waka iho wendji, wavuku wadja. Wadzadze hatru wababa hatru waka wendji, wavuku wadja. Ngwaona maesha. Nari accepte ze ndjema. Pvatsike mwanamshe Mkomori ulo Ngazidja, hau Mwali, hau Ndzuwani, yadjo subutu abwe mna hanyu ahe, yambe ngudo wa Maore. Yeka Alawiya hudeya, mdeye. Yeka wandru tsawa wahudeya, na mwadeye. Sha mtsitsanganye wa Maore, ba wa Maore kwadjaruma mndru. S'il vous plaît, respectez-le. Si nde rihundra osoni mwao, sha wo kwatsu hundra osoni mwatru. Hauka si nde ridéplace urenda Mayotte. Wo kwatsu déplace wadja Ngazidja. Kwatsu déplace wadja Mwali. Kwatsu déplace wadja Ndzuwani. Koma tsuka udja mdru wa fedhe. Na rwa respecte, s'il vous plaît. Na mrentsi owariyenga, owariyenge. Mbuliye ze tata, ne ze tati, ne ze tutu, warideye pvo wandzao. Sha Maore ke, na mrentsi cinéma, mwanamshe hatru, ngarwambiao. Heya utsahe samaha. Eka ngauna problème no wandru wadjina, wambe ndo nao, sha utsideye Maore. Utsideye Mayotte. Hauka malezi yahatru. Karidjahundra malezi ya udodeya wandru. Wala ngarambao, ngaritsaho samaha. Ho ujimlifu wahe population ya Maore. Ya ukaya si wa Ngazidja wa Komori. Eka ngapvo Mngazidja. Eka ngapvo Mngazidja yadeya, iwa Maore ngaritsaho swamaha. Ngaritsaho swamaha. Haukaya iyo tsi nde heli yahatru. Si wandru wa pvwadzima. Rarandza rakaridjandza. Mnyezi Mngu hadjaaliya kasi wandru wa pvwadzima. Sha, omfarikiano ndo uka nyi wa Farantsa, c'est la réalité. Vous êtes française. Si, iyo ndo ukweli. Na baada nganyi wa Farantsa, rihundru faida somweshe isiwa sha Mayotte. Rihundru. Rihundru tout ce qu'il faut. Rihundru maesha. Rihundru wana. Hauka rikarizana Maore, pvala ngamina nasaba. Pvala ngamina damu. Wadzadze hatru wanga wakaimu wadja hunu pia. Waka Mayotte. Depuis à l'époque. Oui, Alphatique. Wadja ngwao hunu manga, ni wadzadze hatru ngarudi rimwambiyeni bo wa Maore. Owadzadze hatru waudjiviwa waukubali ze ndjema mwawarenda. Owadzadze hatru wani waukubali ze ndjema mwawarenda. Owadzadze hatru ngwao content. Owababa hatru waumshukuriyani. Ngwao hunu manga wosubutu wamba ukaya, eka Mayotte. Mnyezi Mngu nahifadhwi she isiwa sha Mayotte, ne maranya wa Mayotte, ba warirende ndjema, wakati ikao rienshi Mayotte, rihundru wana, rihundru wandru washe, rihundru wandru waume, na nasi ngasina nasaba, Mnyezi Mngu harinika maesha hata ridja manga. Yapvo leo mlatsidji hadja, hadjibaibu. Désolé parce que je suis pas à Marseille. Ndjaka handza hunu nambe ngamfanyo direct, je suis à Lyon là. Ngami harumwa l'hôtel, ndami no wanama. Sha kena uziya kakanamba. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Na respectiane. Sur ma place, c'est quoi, Faridi Ahamada? Vas-y, fanya uwambe, Hwamba, Thuram, Lilia Komoko, est-ce que tu peux rester sur ta place ? Ma place que tu me dis, c'est quoi ? Dis-moi. N'importe quoi. Que je peux rester à ma place ? Huonesa uka c'est pas normal. Mkomori yaheye pvanu yadeye wa Maore. Wo karidja mrume wala gari kondaminao. Yo udjo heya pvanu hado wa Maore, karina umba nafasi. Nariwabuliye wowo warideye. Naribuliye nusu yahawo, haukaya wa Maore kwadjaruma mndru wadjo ade wa Komori. Leo na pvatsi he Mkomori pvanu ade wa Maore. Wala ngarudi rambe ukaya si uhundra faida usoni mwe Maore na Maore kwahundru faida usoni mwasi. Ngamdjelezo, pourquoi ? Est-ce que wa Maore wa udja Ngazidja wadjafanya hazi ? Est-ce que wa Maore wenda Ndzuwani wadatsaha hazi ? Est-ce que wa Maore wenda Mwali wadatsaha hazi ? Jamais. Sisi ri déplacer urirenge ze risque. Rende Mayotte. Rende ridungwa mbiyo hula hata ne sirikali mndru hawana hata hahundru maesha. Ngondo hula hundru mdzadze Mmaore. Hau mwanamshe Mmaore. Hahurenge, hamba we mdrume. Hauhantsi, hahulisa, hahunusa, hahunika maesha. Huzaya wana ndo naye. Hahunika tout ce qu'il faut. Nge wakati yo hudja humrende ndjema, haumrende mbi. Hauka si warenda nayi. Si watrahi. Si watsimbiya mbi. Izo piya si wafanya. Ehe, epvira warendazo. Warirantsi kwadjarirantsi. Toujours ngasi pvwadzima ndasi nao. Hauka mimi ndrongo pvanu owadzadze wa Maore wendji wo unipara. Uhamba mi mwana hawo. Uhamba mi mwana mma hawo. Izo zontsi piya ngari partageo. Ika ngwaona eni, tsi tata 70 ans, uwo mndru wa djina. Sha ika ngwaona eni, kwadjadjo ndo ripva bonjour. Djeli ka ngapvo wanashe hatru wa Maore, walo no wandru waume hawo, walola rangu des années et des années, wa Komori walo pvwadzima ndawo nao. Mnyezi Mngu nawatukuze. Yapvo ngaramba uye Mngazidja, ulo ne problème yahe nde na mndru Maore, na washilano waili, na rentsi wa Maore tranquille. Haukaya warifayi. Ndjema kazi wolo. Iyo nde problème ya hatru si wa Komori. Mndru ndiwaza ndjema mndru yarendwa haraka. Eka ngapvo waritsunao na warideye rambe alhamdulillah. Sha wa Maore warifayi ngwarifayiyo. Ngamridi rambe ngwarifayiyo. Nasi ngariwandzao. Ngarimwandzaoni. Nanyi ngamwambiyoni ukaya wa Maore. Eka Thuram nge mwi, kena wonesa uka wanaume wa Komori piya ngwao wayi. Yeke mwanamme Mngazidja nge mwi, ketsonesa uka wanaume wa Ngazidja piya ngwao wayi. Yeke mwanamme Mndzuwani nge mwi, ketsonesa uka wanaume wa Ndzuwani piya ngwao wayi. Yeke Maore mdzima nge mwi, ketsonesa uka Maore piya ngwao wayi. Non. Naritowe iyo pvo hitswa dju. Naritowe. Narire bavuni. Narespecteane. Narike wa mwando ha urespecte Mayotte. Narike wa mwando ha utukuze Mayotte. Narike wa mwando ha ushukuriye Mayotte. Hauka nde vérité, ngamdjo uhundra wa Maore wadjo udeya sha wawo, wawo kwatsu présenter Mayotte. Uwo ngena heni zahahe. Sha wa Maore, wa Maore, kwadjaruma mndru, yapvo katsuhandza rone mwanamshe hatru mdzima. Kamtsi, vous n'êtes pas honte. Vous êtes toujours à Mayotte. Alors, vous trouvez le courage d'insulter les Mahorais. Rentre chez toi. Rentre à Ngazidja. Rentre à Anjouan. Rentre à Mohéli. Mais t'es à Mayotte et tu trouves le courage d'ouvrir ta bouche, de dire, namangaliye, zenkudi, magodra, n'importe quoi. Ye magodra uyavumbuao yaudi yarilela yo Mayotte. Ye magodra uyavumbuao yaudi yanike wazee wahatru mapapier. Ye magodra uyavumbuao yaudi yanike wanashe wahatru mapapier. Iyo nde yarilele Komori. Yadjo subuti Mkomori, yadjo subuti yandefe yadambe izo ndrabo ndo. Na mbweze hanyo zanyu, ndjini ndo amba izo ndrabo. C'est la vérité. Yapvo namtsidje pvanu. Ndji mketsi mdo wadeya. Na udo insulter Maore. Na hwamba mafitsi. Na pvo ngawo Mayotte kutsusa zaho Ngazidja. Kutsusa zaho Ndzuwani. Kutsusa zaho Mwali. Sha hubaki Mayotte, t'es là, t'es en train d'insulter les Mahorais. Ferme ta bouche, ma sœur. Demandez des excuses. Ngamrudi nuhambe mwanamshe hangu. Tsaha samaha. Haukaya hwende nayi. S'il vous plaît. Kokwaho, kokwahangu rangu 1900 tsidji combien. Wa débarquer Mayotte pour chercher la meilleure vie. 75. Depuis 75, qu'on a pris l'indépendance. Sontsi piya, ritsidiwaze ko wadjomba hatru, no wazee wahatru. Djoka wari, ani warirantsa harumwa ukoloni na waono ka ngwarangao, ngwaritowa harumwa ukoloni, nasi ngaridja turuke Mfarantsa. On vient toujours ici à Mayotte pour chercher notre vie. Ngamhundrao courage pour les insulter. Est-ce que c'est normal ? Ngarambiyo nyi wanashe hatru. Yeka mndru ngena problème yahe nde na mwanamshe Maore yamdeya, namwadresse yeye. Sha natsadresse Mayotte. S'il vous plaît. Ye maesha rayahundra, no unafasi yarauhundra, c'est la vérité. C'est la vérité. Iyo rari hunu manga udjo hundra Mkomori wamba kadjenda Mayotte ngiya kaudja manga. Owindji, même actuellement, wanashe hatru wanga tsungu dja Mayotte. Ya Latwif, namkera dhondo hukana baraka. Mtsishenkeze mdzadze wa 70 ans. Mtsishenkeze makaliboshi ya nusu ya wandru. Be uka ngwarideyao, zahao na Mnyezi Mungu. Namwabude wadeyo wa Komori, wadeyo wadzodza hatru, wadeye makoko hatru. Sha sisi ritsi wadeye. Ngariwadeyo asibabu hindri. Nasi karina ushinda résister Ngazidja. Nasi karina ushinda résister Ndzuwani. Karina ushinda résister Mwali. Karina ushinda résister Komori. Sha ngadjo djuha sontsi piya. Ridunge ze meli pvo ridjo vuka. Rende Mayotte. Rende rasimbuhe. Rende radungwa mbiyo. Rende rabakiyo. Riwalole. Rienshi ndasi nao. Ridi tsena warinike mapapier na maesha. Mdo djuha mwabadisa ngamwadeyao. Yapvo mtsiwone ba ngedjo mkinishiha mdzadze wa 70 ans yadje yandeye, yabe pvanu ngamdeyo Mayotte. Nami, y a pas de moment que je vais insulter les Mahorais. Je les respecte. Parce que mungwana nde yakubali ndjema yarendwa. Ze ndjema rarendwa ni wa Maore rizikubali. Ze ndjema wa Maore warirendao, chapeau, respecté. Respect les Mahorais. Et respect la population mahoraise. On vous aime trop. Ngarimwambiani baike ngapvo wanadamu wadjo handza wake conflit, sha wallahi ngarimwandzaoni. Nana ngapvo wanadamu wendji wamlolani muyeshiyo jusqu'à maintenant. Ngapvo wanashe hatru wa Maore wendji wazaya be ona wa Komori, wende wawahulia place, ngwao Komori, ngwaondao, ngwafanyao maesha. Chapeau. Yapvo karina upva mndru nafasi na mbuliye, udjo kaulideya, warideye, isha pvatsike Mkomori, udjo udeya wa Maore. Na ritsiwadeye, ngariwadeye pourquoi ? Parce que huishiya mdzadze wa 70 ans hari insulté. Non. Ngapvo tsu yamba il est pas d'accord avec moi, pourquoi ? Je suis pas d'accord avec vous, Mwanama Chiram. On est. Watukufu, e message yahangu, wandru hukana baraka, ndo wambiya wanashe hangu, wa Komori, eka ngamhaya harumwa ze réseaux sociaux pour adresser message à Mayotte, namwambe marahaba mendji. Rimshukuriyani, ngarimshukuriyaoni, heze ndjema mwarirenda, nana ze ndjema mzirendao. Hauka ngadjo kuwa wanadamu tsi piya tsi sawa. Ngapvo yenu soho wa Maore walo wapve wa kwatsu présenter Mayotte. Ngapvo wa Ngazidja no wa Ndzuwani ne wa Mwali wapve wa kwatsu présenter Komori. Yapvo ndjo handza nimwambiye no ndo hukana baraka. Wanashe hangu wa Ndzuwani, wanashe hangu wa Mwali, wanashe hangu wa Ngazidja, nana si wanaume wa Komori. Nari respecter Mayotte, s'il vous plaît. Yeka ngapvo mbayi za nusu za wandru warideyao, wadiyao makoko hatru, wadiyao wa Komori, nariwa ignorer. Rambe alhamdulillah, rishukuriye ze ndjema rirendwao ni Mayotte. Parce que jusqu'à maintenant, ngasina wanashe hatru ikao nganyi ho Mayotte, ngamtsaho maesha Mayotte. Ngasina wadzadze hatru walo Mayotte, mtsaho maesha Mayotte. Nganyina wadzadze, ngasina wadzadze hatru no wadjomba hatru wadja hunu walo hunu Komori. Wahundra maesha harumwa Mayotte. Wahundra maesha na wana na mapapier. Narihimidiye. Au lieu d'être là, de les insulter. Ils sont comment ? Qu'est-ce qu'il nous a fait ? S'il y a personne ou quelqu'un qui nous a insultés, c'est pas les Mahorais qui nous a insultés. S'il vous plaît. Yo nde message yahangu. Ndo hamba réalité. Yeka ngapvo wa Komori wadjo kautukiwa, hau yeka ngapvo wa Maore wadjo kautukiwa. C'est la vérité. Si nde ridéplacer, ona nde ratsahe maesha. Yapvo nariwa respecter. Yeka tata, hau tati, hau tutu, haheya harideya, narambe alhamdulillah. Sha ritsione mwanamshe Mkomori haheya yapvo, ha insulte Maore. Ye Maore kwadjaruma mndru. Komori karidjaruma mndru. Na nyi ngamwambiyo wanashe hangu wa Komori. Ba ngapvo wanashe hangu. Ngapvo wanashe hangu wa Maore ikao ngwaona eni, wako uheya pvanu warideya wamenase, bahari warendwa na eni wanaume wa Komori, wao tsi ndo wa Komori piya. Ngapvo wanashe hangu wa Maore warendwa na eni wanaume wa Ndzuwani na wanaume wa Ngazidja, ngwaona eni yahatru sontsi piya, na mretse eni iyo ba iyo kwadjarumwa. Hayini mndru ngena le kaburi lahe, hayini mndru ngena nyumba yahe, hayini mndru ngena mlango wahe. Yeka tura mwa hurende nayi, to hitswani haho katura mu, il m'a fait mal. Sha no hurenda nayi, utsirenge kwa wanadamu tsi pia ndo hurenda nayi. No, ngapvo wema, ngapvo wayi. Ngapvo wema, ngapvo wayi. Yapvo message yahangu. Tsika wipveshe mwanamshe hangu Mkomori. Ikao hafanya video ya kibatani. Video vraiment ya urapvisa. Yaka u insulte Mayotte, yahambe kalima la batani, ishiya bo mwanamshe hangu. Ngapvo mndru kwamba tata wa 70 ans, uwe hena usuke urideya, sha ngudjo djuwa, yende yarenge ye video ila, ya profite yarideye tsena. Si wa Komori, karitsi radhi nawe, wala karina uparo ka radhi nawe, mwanamshe hangu, heya utsahe samaha, parce que ngawe Mayotte, uheya u insulte Maore, wakati ka Mayotte, kwadja hurenda ndrongoo, sha eka ngo ishiyo mndru hahudeya, iyo problème hahudo naye, iho ngarihundro maesha yahatru, nganyiho, ngamtsaho maesha, nganyiho, ngamtsaho mlolwa na wanaume Maore, nganyiho, ngamwandzo mlolwa wanawashe wa Maore, ngasiho, ngarandzo rimélange damu, rimélange damu, ngasina udjamaa na unanya, ketsubidi u insulte Maore. Ketsubidi u insulte Maore. Na mretse ze eni fantôme zahanyu. Yo djuka na problème de na mndru wa régler. Mtsido triya wanadamu tsi piya. Mndru natsikane tambu de na mndru na mndru ado amba ukaya pvo ndo wanadamu wontsi piya. Yeka ohatru mwana mahura de na yapvo, c'est pas que nous tous qu'on t'a fait du mal. Watukufu, ye video nayiwona ni mwanamshe hangu. Moi, les gens disent que je parle. Ye video nayiwone mwanamshe hangu, yakaambe makalima kibatani, yakaurongowe Mayotte nayi, yakaudeya ye Maore. Yado hamba ukaya magodra na mafitsi. Ika magodra ngayo Mwali. Ika magodra ngayo Ndzuwani. Ika magodra ngayo Ngazidja. Ye magodra yalo Mayotte yarifayi. Ye magodra yalo Mayotte yaripvaza nguo. Ye magodra yalo Mayotte yarinika papier. Ye magodra yalo Mayotte yarinika wana. Ye magodra yalo Mayotte yarinika nasaba. Ye magodra yalo Mayotte yarinika maesha. Mndru nado pense nge ado rongowa. Sha mndru atsikentsi, hakana mna telefoni yahe, yatsofanya video ya mete wandru en échec. Zendje mara zihundra harumwa Maore, izo kazina uparo djo zimiha. Ze faida razihundra usoni mwa Maore, izo kazina uparo djo zimiha. Jamais. Kazina uparo. Na warideye, wake nusu warideye, warimenase, sha ze ndjema ngizo zindji. Wanadamu wanga walo manga, wenda wawahamu hawo, wafanya tout ce qu'il faut, walo pvanu, walo na maesha, na wapviri Mayotte hodja Farantsa. Yawe izo ngamdjo dja mdo hamba ngamhiba Hasana. Ngamdjo dja mdo hiba Hasana. Ngamdjo udiwaza ze ndjema izo. Ngamdjo udiwaza. Ya Latwif, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Wewe rangu mdzadze waho hapviri Mayotte nge kaudja manga, nge kaudja Farantsa. Yende hata hundre namna ya huwashiye, hata yawahi, hata fanye ada, owindji. Yapvo leo utsidjo udjirinda mapvanu ngawe mfumatso kutsuelewa. Udje ukentsi udénigre Mayotte, urongowe nayi Mayotte, yapvo ngorengezo. Wa Maore mba, wakodja Komori wadja tsaha maesha. Si nde riko déplacer. Na rwa respecter. Utsione Maore harende ya uzirenge utwa itswani. Wa ignorer. Zila wahamba alhamdulillah, sha ho wadeya, ketsu mérité rwadeye. Wa mérité le respect. Parce que wadjomba hatru walo harumwa entsi inu, rangu 1975 jusqu'à maintenant, ye manga wakaya Bushini na Mayotte. Wahundru maesha, wahundru tout ce qu'il faut. Yapvo ngedja kaubidi leo yamba ridja ngaridjihadayao. Ritsi djihadayaye, ritsi djihadaye, s'il vous plaît. Ndjema kazi wolo. Respect, les Mahorais. On vous aime trop. Ngarimwandzaoni. C'est vrai, ngapvo Wangazidja wayi, ngapvo Wamwali wayi, ngapvo Wandzuwani wayi, karidja haraya. Sha sontsi piya tsi sawa. Mnyezi Mungu naritsanganye, insha Allah. Mnyezi Mungu yarinike hatima ndjema, insha Allah. Mnyezi Mungu aridjaanlie djo ukana heri. Hayina mndru yahentsi empreinte ndjema hunu duniani na akhira. Ba ngapvo wanadamu wendji wamete eni wadja hunu warengwa, walola wanashe hatru wa Maore wahundru, ani, mayesha, wahundru mapapier, wawarantsi wende zao. Wawarende na iwo watsimbi yambi. Ngapvo walola, wanawashe hatru walolwa ni wa Maore, wawarende na iwende zao. Est-ce que ndelo jusqu'à quand? Ngasi harumwa wakati wa réconciliation générale. Ngasi harumwa wakati wa utukuzana bo watukufu. Mwanadamu ulawa, mwanadamu hufa, ngami pvanu ngamrongowo. Na pvanu idjo mkinisha ka pvanu mi mayiti, idjo mkinisha ka pvanu sa tsifu. Iyo ngodjo pvanu urongowe nayi maudu ufu wandru wambe uka weyi ndola ya kaudeya, weyi ndola kaurongowa nayi, weyi nde mtsovu adabu, weyi nde mdzadze mdjeuri, weyi nde mbaba mdjeuri ya Latwifu. Kapvwana hudja mzungu mkudu yashinde yaritsahishi wandzani haya rambe makalima ridjo elewana. Bahi mwanamshe hatru, ngamrudi nuhambiye. Ye video wayifanya ukahurapvisa. C'est honte à toi. C'est honte à toi. Mais c'est pas honte à les Comoriens. À toi-même. Respecte les Mahorais. Je te dis, respecte-le. Subhanallah. Namdo uzisa. Namdo tunda. Owadjumba hanyu, no wababa hatru. Wawadja hunu dje. Wababa hatru, no wadjumba hatru. Ye maesha wayahundra, ye manga yahe mkomori ndao jusqu'à maintenant. Rilo 2022. Hayina usiku ngapvo wenda udja pawa. Pvo Mnyezi Mungu ngudjo wavukisha. Ngwao Mayotte ngwahundrao maesha. Ngwao Mayotte ngwalola wa Maore. Ngwao Mayotte ngwahundrao tout ce qu'il faut. Bahi yapvo esheleya. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Pvanu neke pvanu le turuku ye Maore, karitsuhenda iho, ngeno hamba ngo hundru na, sha karitsushinda résister. He crise ilo Komori. Yeka wa Maore kwarandza, kwadjadjo ri recevoir harumwa entsi, kwadjadjo kubali riwalole, kwadjadjo rinika ze nyumba rilale, kwadjadjo rirantsi ribaki harumwa territoire ya Mayotte, kwadjadjo rirantsi ribaki harumwa ardhi ya Mayotte. Yapvo bo wa Komori ho udjindufu wa Maore, ngwarandzao. Wona imani, wo udjuwa mahaba, wo udjuwa nyandzo, kawadjaba kapvatsi Maore wa pewu, wala kapvatsi Maore mwi, sha ho udjindufu wa Maore, respect, na riwastehi. S'il vous plaît. Watukufu, ngamtsaho samaha, yeka itsoka tsi ndjia nayi, hau tsamba kalima mbi, sha ngamwambi mwanamshe hangu woyi, ngamhambiyo fanya hayina za ufanya, udji excuse, hosoni mwatru si wa Komori, hauka karitsi radhi nawe, wala karina uparo ka radhi nawe. Nele kalima ikao ndo walamba. Wallah, karina uparo ka radhi nawe. Mimi Twiramu, mdzadze hangu kadja paro nda Mayotte. Ndja paro dja Mayotte. Ohatru kapvatsi wandru wahundra maesha iho Mayotte. Sha ngamuamini ukaya rihundru, hauka wa Komori wahundru. Ngamuamini ya ukaya ngedjo mkinishiha, mdzadze mkomori yapvira Mayotte, yahundra maesha Mayotte, yanike mba hindri yahenle, hau nilole mwanahe, yapvo tsihundru. Mayotte irilele, ngerilelao, c'est la vérité. C'est la vérité. Nariwa respecte, s'il vous plaît. Nariwa respecte, s'il vous plaît. Narirentsi hundra maswa pour venir ici les insulter. Kamna uparo na wa Maore wase Ndzuwani wambe ngwao wafanye maesha. Jamais. Wa Maore kwana wenda Ngazidja wambe ngwao watsahe maesha. Jamais. Wa Maore kwana wenda Mwali wafanye maesha. Jamais. Si nde renda Mayotte. Pourquoi ani ridja rwa insulte rwa rongoze nayi? Ya Latwif. Faiswali ngamhwambiyo hadisi. Yeka ngapvo Mmaore, udeyo Wangazidja. Wo kadjarumwa no Wamaore, rantsa sinema. Ngamrudi nimwambiye. Eka ngapvo Mmaore, udeyo Wangazidja no Wakomori, wo kadjarumwa no Wamaore. Wamaore kwadjaruma mndru. Eka mwono tata 70 ans, hadja heya pvanu harideya, ula kadjarumwa no Wamaore. Bahi rantsa sinema bo Faiswali. Ye Mmaore udjo urideya wo kadjarumwa no Wamaore. Rantsi batani. Wo hadjipviwa yadeye. Djeli ka ngarambiwa Wamaore. Ye Mngazidja udjo heya pvanu ndo Wamaore. Karina umba nafasi. Hauka wo karidja mruma. Namdjuhe rwa remercier. Namdjuhe rambe merci beaucoup les Mahorais. Harumwa izo rahundra ne maesha rayahundra pia, hauka sontsi pia, owindji wa Wakomori rihundru maesha. Riwalola warinika wana, ritsanganya damu, ritsanganya nasaba, warinika makartasi. Mkomori ndo uniko Maore makartasi, hau Maore ndo uniko Mkomori kartasi. Mmaore ndo uniko Mkomori kartasi. Sha Mkomori tsi ndo uniko Maore kartasi. Mngazidja tsi ndo uniko Maore kartasi. Mmwali tsi ndo uniko Maore kartasi. Mndzuwani tsi ndo uniko Maore kartasi. Na rwa respecte riwandze. Ngodjo hundra mndru haheya pvanu, hadeya Wakomori, baye Mmaore, yapvo Wamaore ndo wamruma, Wamaore kwadjaruma mndru. Respectez-les, s'il vous plaît. Mais les Mahorais, Wamaore kwatsu mdeyani, s'il vous plaît, pvanu nganyina problème ye zitso zanyu. Wamaore wamdeyani. Wamaore kwadjarideya, ngodjo hamba Maore harideya. S'il y a une Mahoraise qui nous insulte, c'est pas toutes les Mahorais, s'il vous plaît. Watukufu, je suis tellement désolé parce que ye endroit ikao ngami, inu l'hôtel, je suis à Lyon, dans un hôtel, ikao ndjakana fikira ka ndjofanya direct, sha imana nifanyo direct, le video naiona, nami hodja hunu Lyon tsione video yahe mwanamshe uwo, ikao hahambe mafitsi, no ulada, wakati ikao katsi Ngazidja, katsi Mwali, katsi Ndzuwani, sha nge Mayotte, ngukentsi ya insulte Maore, na pvo katsi Ngazidja. Descends en Ngazidja ou aux Comores pour aller dire ce que tu veux. Parce que t'es pas éduqué. Je te dis, t'es pas éduqué. Si tu étais éduqué, tu irais pas être là, de rester à Mayotte, d'insulter les Mahorais. Ika obligé. Baada tsiwaswili hunu Lyon, tsidja harumwa shughuli ya mwanama, sha ika obligé nifanye direct inu. Hauka ndjadjo hundra ndru kusiwe. Hona mwanamshe yaheye pvanu, yadeye wanadamu ikao ma innocent. Hauka eka ngapvo wandru warideyao, c'est pas toutes les Mahorais. Wambe ngutsanganyo Mayotte. Na pvo Mayotte ifayi mbayaho. Ye Mayotte ifayi mdjombaho. Ye Mayotte ifayi mdzadzaho. Ye Mayotte ifayi mwanamshe waho. Ye Mayotte irifayi. Na wadje Wakomori ndo wambe Mayotte kedjarifayi. Na wadje Wakomori wambe Mayotte kedjarifayi. Djeli ka ngamzo kaya, ngapvo wanadamu wendji, wanashe hatru, ikao walo na haine. Ba walolwa ni Wangazidja, Wandzuwani warenda nayi. Mes sœurs mahoraises, tous les hommes comoriens sont pas pareils. Toutes les femmes comoriennes sont pas pareilles. Il y a les mauvais et les mauvaises. Ngapvo wayi wanaume, no wayi wanawashe. Ngapvo wema. Utsirendwa nayi ni mwanamme Mndzuwani hau Mngazidja Mmwali, hurenge kapvo twiramu no wadunga owayi. No wanashe hatru wendji wa Maore walo heureuses, walolana rangu 1980, 75 jusqu'à maintenant, walo dona wandru waume hao. Faiswali, désolé, je te bloque parce que t'es là, tu dis n'importe quoi. Ok ? Je te bloque, mon frère, désolé. Parce que tu dis n'importe quoi. C'est mon choix. Kuna wona Maore yasa Komori nda tsaha hazi. Kuna wona Maore nda Ndzuwani nda tsaha hazi. Kunaona Maore nda Mwali nda tsaha hazi. Sontsi piya nde rikure wa envers le Maore. On va, tous les Comoriens et les Comoriennes, on prend le bateau pour aller à Mayotte. Est-ce que t'as déjà vu une Mahoraise ou Mahorais d'aller aux Comores pour chercher un boulot ? N'importe quoi. Je te bloque pas. T'as déjà vu ? C'est nous qu'on déplace. Pourquoi tu vas respecter ? Pourquoi tu vas respecter ? Ika huono Maore harideya, c'est pas tous les Maoris qui nous a insultés. Feswali, il t'a dit, vas-y, je te bloque, n'importe quoi. Mi tsi ndo rigole dami na karibu shata hale. Va là-bas, je te bloque. Watukufu, ngamtsaho samaha, nirudi nitsahe samaha. Ho udjimlifu wa ho Komori wadjo uka fier, ndo wadjo uka radhi. Ndo wa Komori wadjo uka radhi. Na mi ngam amini ndo wendji. Ye makalima ye mwanamshe ula yayamba. Si wa Komori ho udjimlifu wahatru, ritsaha samaha, hauka yayo tsi nde malezi yahatru. Tsitsaha samaha, ngaritsaho samaha ho udjimlifu waho wa Komori, he makalima ye mwanamshe ula yayamba. Karina urenga apart ya tata wa 70 ans no wadunga apvo wako urideya yo problème yahawo. Sha sisi ngaritsaho samaha, rimwambeni ukaya, ye mwanamshe hatru wandjiya nayi, nasi ngarimwambiyao yatsahe samaha, wakati ikao ze ndjema razihundra wadzadze hatru no wababa hatru, wahundra ne faida wa Maore, wahundra usumwa wa Maore, ra maesha, ra wana, ngaritsaho samaha rimwambeni ukaya, on est ensemble, on vous aime beaucoup, wallahi, ngarikubaliyo ze ndjema ikao ndo mwarende wazee wahatru, nani wanashe wahatru, ikao wadja iho, wahundru maesha wadja manga, wazala unanyi, si wandru wa pvwadzima, si wandru wa damu ndzima. Hamba wanda urenga wa meli wende lapitali Maore. Na tsizo, ye mwanama haendjeza mbapvi, ndo uka ngapvo wa Komori wendji ndo ukweli, wazunguliya iho Komori hata watsutsaha mba unono kwatsu parisa, ngwarengao ze vedette wenda utsaha unono Mayotte. Comment on va les manquer de respect ? C'est pas normal. Tampaka nde yapvo. Hata mpaka nde yapvo, ngamtsaho samaha. Ika itsoka tsindjiya nayi. Ika itsoka tsamba kalima mbi. Hauka ngamdjo ya ukaya, ngamdjo deziwa. Nanyi wadjo kaondeya ngamumdjuwao, mais je m'en fous. L'importance, on vous aime beaucoup. Respect les Mahorais. Vous êtes vraiment des anges. Il y a les Comoriens mauvais, il y a les Mahorais mauvais. Ngari amini ya ukaya, ngapvo Maore mwema, ngapvo Mkomori mwema, wandru wontsi piya tsi sawa, hata mpaka nde yapvo, longue vie à vous. Boum. Merci beaucoup.